Сынтәа жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» 30 шықәса ахыҵуеит нанҳәа мза азыҳәан. Абри инамаданы ҳара уажәы астудиахь дааҳаԥхьеит Аԥсны жәлар рартист, Ҟарачы-Черкесиа Аахыҵ Уаԥстәыла изҽаԥсазтәыз артист, «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» анапхгаҩы Арвелод Ҭарба. Арвелод Тарас-иԥа, шьыжь бзиақәа. Бзиара шәымазааит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳарҿиаратә гәыԥ ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит. Сынтәа 30 шықәса ахыҵуеит Аԥсны анҭыҵгьы ибзианы еицырдыруа, Аԥсны бзиа еицырбо жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ». Иара инарҭбааны аныҳәа мызқәак рнаҩс иагьа иазгәашәҭозаргьы, иара анашьақәгылаз, иара арыцхә, нас, инҭкааны иҟамзаргьы, 30 шықәса раԥхьа нанҳәа мза азыҳәаноуп. Ақәҿиара дуқәа аԥхьаҟа ишәзеиӷьаҳшьоит, аманшәалара, жәлар рыбзиабара иаԥсахаз, адунеи аҟны абзиабара иаԥсахо, убри еиԥш амчи алшеи ҳазшаз ишәиҭа. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп, абзиара шәымазааит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, иара ансамбль «Кавказ» 30 шықәса ахыҵзар, ус анакәха, иара шьақәгылеит ҳаԥсадгьыл азыҳәан иуадаҩыз аамҭа азыҳәан. Избанзар, ари Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, иаразнак ашықәсоуп аҭагылазаашьа аныуадаҩыз, аблокада ҳанҭакыз, ҳажәлар, ишырҳәо еиԥш, напхыцла анхара иналагоз аамҭа азыҳәаны, акультура уамак, нас, ауаҩы данызхьамԥшуаз аамҭа азыҳәаноуп «Кавказ» анашьақәгылаз. Абри иара ашьақәгылара анаҩс, ус имариаӡам, ансамбль дуӡӡа еиҿкааны аԥхьаҟа амҩа аҭара. Еилымшәаӡакәаны изнысыз амҩа, абри атәы шәазааҭгылар сҭахуп. Абри, нас, ишышәҳәаз еиԥш, аибашьра аамышьҭахьтәи еиҿкаау ансамбльуп, аха абри аиҿкаара аԥхьа ишыҟалаз усоуп. Иара ԥсаҭа шкәакәа скандит. Абри убыс идеианы изцәырҵит. Абри аибашьра дуӡӡа ҳхаагеит, абри аҩыза ашьаарҵәыра ҳалҵит. Абра еибашьуаз ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтә иаан иҳавагылан еибашьуаз, абарҭ абра иҭахаз, зхы ақәызҵаз, абарҭ рыхьӡ камшәарц азыҳәан, абри аҩыза ансамбль ахьӡҵаны, абри аҩыза еиҿыскаап ҳәа абас игәаҿы иааит. Абри аамышьҭахь Шанибов ҳәа дыҟан, нас, ижәдыруеит, даараӡа аџьабаа дуӡӡа збахьаз, ҳаибашьразоума, иара уи аиҿкаароума, абри аибашьцәа Нхыҵ Кавказынтә раара азыҳәан аџьабаа дуӡӡа збахьаз иакәын. Абри иҿы днеит. Абри аниеиҳәа, ари аҩыза анузыҟаҵа, еиӷьу иарбан иҟоу, Кавказ зегь ҳаидызкыло ами ҳәа анааиҳәа, нас Арӡынба иҿы дааит. Арӡынба иҿы данааи, уагьы дҩагыланы идиныҳәалеит, иаасылшо аказы схьаҵуам, сувагылазаауеит, уалага ари аҩыза аус ҳәа. Ари, нас, имариамызт, аиашаҵәҟьа, аибашьра аамышьҭахь ҳшыҟаз жәдыруеит, ҭаацәараҿ ирфоҵәҟьагьы уаҩҵас инарзаамгоз аамҭа акәын. Абри дҩалаганы автобус «Аикарус» ҭарцәны иаашьҭыхны, длақәтәаны, Кавказ, Константин Константин-иԥа Уазган дицны, Кавказҟа рҿылархеит. Даӷьсҭанынтә иалагеит. Акәашацәа зхы иақәиҭны иҟоу, ансамбльк аҿы имкәашо, нас акәашацәа ыҟами, зхы иақәиҭу, абарҭ аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала еизго Черкесск, Ҟабарда, Адыгеиа, Владикавказ, абарҭқәа зегьы дрылсны, автобус азна ирҭәны, ӡӷабгьы ҷкәынгьы акәашацәа иман дааит. Иманы, Интер Сухум ҳәа иҟоу агостиница, абра иааины иаадгылеит. Ара иаадгылеит, аха арҭ иабааго, ишԥаҟаҳҵо, ари агостиница блын, актәи аетаж абжа аанхашәа иҟан иблымкәа. Абри аремонт хәыҷқәак ааҟаҵаны, изны иалақәоз аархианы, иааганы, абраҵәҟьа инҳархеит абжаҩык, абжаҩык иҩныҟа игеит. Ҳаҩнқәа рҿы иҟан. Изхысҳәаауа, урҭ акрырҿаҵатәуп. мышк хынтә акрырҿаҵо убри астолов иаман, убри агостиница актәи аетаж аҿы. Убра аповар дыԥшааны, дықәыргыланы, рыкрыфарҭа ҟаҵаны, мышкы хынтә акрырҿаҳҵон, 20-25-ҩык рҟынӡа аӡӷабгьы аҷкәынгьы акәашацәа иааны иҟаз убрахьынтәи. Урҭ ауалафахәгьы рҭахымзи? Ауалафахәы аха иҟаз рбон, ара ауалафахәы егьшҳамамыз рдыруан. Дара нас иаҳхаагаз рымдыруази, абри аҟынтә макьана ауалафахәы ҳәа акгьы узлалацәажәо иарбан уалафахәу, буханкак ачахә арҳарҭа ыҟаӡам, џьаргьы егьузаагаӡом. Абарс абри араионқәа, Очамчыра араион усҟан, иахьа аҭаҳмадцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба усҟан Очамчыра аус иуан аиҳабыра рҿы. Абри ацәк ааигеит, ацә дуӡӡак, аԥш ҿырпны, ашыла, аҟәыд, абас иҳацхраақәоз Гәдоуҭантәи, Гагрантәи аиҳабацәа ацхыраара ҳзыҟарҵон. Мызкы-ҩымз аӡәы ибон, мызкы-ҩымз даҽаӡәы ибон, абас еиԥш ацхыраара ҟарҵо, абас еиԥш ала еиҿаҳкааз ауп. Абри нас иара арҭ амаҭәа рҭахуп, аҩыҭәа рҭахуп, актәи ҳақәгылара аиааира мыш, 30 сентиабр 30 рзы ҳақәгылара убыс иҟаҳҵеит, попурри ҳасабла, нас кәашарак абжак уаакәашаны, нас адыгцәа ртәы укәашо, Кавказ ажәларқәа амилаҭ рыкәашарақәа зегьы. Рыкәашарақәа еилаҵаны абас. Аха иаҳшәаҳҵоз, Гәдоуҭа Риҵа ансамбль аҟынтәи рымаҭәа, Очамчыра Ерцахә аҟынтәи рымаҭәақәа еидкылан ирымаз амаҭәақәа, абарҭ еизганы аӡә аҟаԥшь ишәуп, аӡә аиқәаҵәа ишәуп, аӡә ашкәакәа ишәуп, аха уи хьаас амаӡамкәа, аӡӷабгьы ҷкәынгьы абас еиԥш ала еилаҳәаны ҳақәгылеит. Абри даара гәырӷьара духеит ҳауаажәлар рзыҳәан. Иахьагьы исхашҭуам сара убри убысҟантәи ҳаацәырҵра, ажәлар акәукәуҳәа иҳәҳәо абри шаҟа гәахәарыла ирыдыркылаз. Абри аамышьҭахь нас ансамбль еилаҳәатәхеит ари амаҭәа азы, аба ааигарц азы Ҭырқәтәыла дцеит. Ҭырқәтәыла дахьнеиз, иара Ҭырқәтәыла уанӡа, аибашьра ҟалаанӡа, ишәгәалашәозар, ансамбль Кавказ ҳәа ахьӡҵаны Ҭырқәтәылагьы еиҿикаахьан. Абрахь Аԥсныҟа иааганы, Аԥсны, Кавказ ҳашьцәа, аҳәынҭқаррақәа, ареспубликақәа ҳашьцәа ахьынхоз зегьы ирылсны, абри ансамбль дырбеит усҟан. Игьежьны ианца аҷкәынцәа аҿар ари Аԥсны збаз имаацыз агәыбылра ду ркит. Аибашьра аныҟала, рызегь абра иааит, еибашьуан аҷкәынцәа, иҭахаз рацәаҩуп акәашацәа. Изхысҳәаауа, абри абас ансамбль еиҿыскааит, амаҭәа злазӡахуа сҭахуп аниҳәа, ҳадиаспора ааизаны, ара усҟан Аҩӡба Џьемал уа Ҭырқәтәыла, Ҭырқәтәыла дыҟан Аԥсны ахаҭарнакс. Аԥсны ахаҭарнакс уа дыҟан. Абри иааивагылан ҳадиаспораа зегьы аба ахьырҭиуа ицаны, аба абри ансамбль акәашарақәа иааҟоу аԥштәқәа инарыдкыланы, абас аба иман дааит, акатер бжан, ауаа лазга-ҩазгоз Ҭырқәтәылеи Аԥсни. Убри акатер абрахь ианаауаз, ауааԥсыра ҳәа аӡәгьы дазаамгаӡеит, абри аба мацарала иҭәын. Абас еиԥш ала иман дааит, абра Баҭо Арӡынба, усҟан Дом моды нас аус ауан, аӡәык, ҩыџьак, хҩык рҟынӡа иҭәынгьы аус ауамызт, аха убра аус зуаз рыла Баҭо Арӡынба иҳазиӡахит зегьы. Ари аӡахра аԥара иаҭахугь ҳазҭадаз, иабаҟаз? Усгьы имариаӡам. Имариаӡам, ари даара иус цәгьан. Аха нас Баҭа иусураҿы ари ҳа ҳзоуп, ҳаԥсны азоуп ҳәа, абас еиԥш ала, иахьа уажәраанӡагьы ҳшәу убри амаҭәароуп. Иахьа асценахь ианаацәырҵуа ансамбль, абри алашара бзиақәа ахьыҟоу, ианаарыдыҷҷалалак, унан, изакә маҭәоузеи, ианбажәӡахи, ианбаажәгеи ҳәа иҳазҵаауеит, иҿыцны иаҳӡахыз џьыршьоит, убри аҩыза аматериал, ахаҭабзиара убас иҟоуп. Аха ааигәа уанадгылалак ишажәо убоит. Уажәы агәыӷра ҳарҭеит ҳкультура ахаҭарнакцәа, акы-ҩба напы шәзаҳӡахуеит рҳәеит аиубилеи аҿы, ҳаԥшуп да иҟарҵо. Ирзыҟамҵаргьы иҳамоу ала аиубилеи мҩаԥаагоит, иҟаҳҵагәышьоит. Рвелод Тарас-иԥа, 30 шықәса ари абиԥаратә иҵазааӡахьоу аамҭоуп. 30 шықәса раԥхьа, насгьы акәашаҩы 25 шықәса роуп ҳәа ишыздыруа. 20 шықәса. 20 шықәса. Раԥхьатәи шәыкәашацәа урҭ зыԥсахыз ыҟоуп, нас, раԥхьатәи иҟоума ус уажәы ансамбль аҟны раԥхьатәи шәыкәашаҩцәа? Насгьы дара зыԥсахыз еиҭарак иара Аԥснытәиқәа ракәу, мамзар еиҭарак Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа еиҭарак иаажәгоу, иахьатәи аколлектив аилазаара шԥаҟоу? Ҳәарада, иашоуп, нас, раԥхьаӡатәи ацәырҵраан икәашоз иахьа аӡәымзар аӡәгьы дыҟаӡам. Иара сара аӡә заҵәык соуп иҟоу уа, аха саргьы скәашартә саацәырҵыртә еиԥш акәӡамкәа, ус нас, хадарашәа абас еиԥшала сыҟоуп. Егьырахь, аамҭа нас аҽаԥсахуеит, маҷк нас арҭ шықәсык, ҩышықәсанӡа аус руит, аха нас аԥсҭазаара раԥхьаҟа рыԥсҭазаара аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, ҳаргьы ҳаԥсахуа ҳалагеит, иалаагало ҳалагеит ҳара ҳтәқәа, Аԥснытәиқәа. Иахьа икәашо Аԥсны инхо, Аԥсны иҟоу ҳаԥсуаа ӡӷабцәа, ҳаҷкәынцәа роуп. Ҩыџьа, нас, аерманцәа, абра иҳаланхо, аӡӷаби аҷкәыни ыҟоуп, егьырахь рызегь аԥсацәоуп икәашо. Ансамбль арепертуар аилазаараҟны, нас, ԥсахрақәас иалажәгалеи, ҿыцрас иалажәгалеи ари аамҭа иалагӡаны? Аԥсахрас ишыҟаҳҵо убыс ауп иара арепертуар аҿы, нас, ари ансамбль раԥхьаӡа ианышьақәгылаз ансамбль, нас, аԥсуа кәашара ҳәа анахьӡҵанкәа аԥхьатәи акәашара ыҟоуп. Аҩбатәи ауаԥсаа рыкәашара ҳәа иҟоуп. Абарҭ уажә убыс еиԥшала иҟоу акәашарақәа иԥсахны, даҽа кәашарак узалагалаӡом, аԥсуа шыԥсуоу ицароуп. Убри убыс еиԥш ҟаҳҵоит, уажә агәҭахьшәа егьышәа иаҳгәамԥхо елементқәак аамыхны, ибжьаҳҵоит, изырԥшӡо, изырҿыцуа. Абас еиԥшала еиҭнаҳаԥсахлоит аномерқәа акәашара аҩныҵҟа. Иара ахаҭа шыҟоу иҟоуп. Иара ахаҭа ахьӡ шыҟоу иҟоуп, иара ахаҭа ажәлар изтәу, ишыртәу иҟоуп, аха абри аҩныҵҟа нас изырԥшӡо елементқәак алаҵаны, абас еиԥшала еиуеиԥшым, еиԥш иубартә, ҵыԥх иахәаԥшуа сынтәа данахәаԥшлак, уара ари шәырҿыцыма, ари ҿыцума, абас рҳәо, абас еиԥш иҟоуп. Аусура ҳаҿуп, ансамбль Есхәаша, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсны афилармониаҿы аконцертқәа ҟаҳҵоит, аԥсшьаҩцәа гәахәарыла ирыдыркылоит, есуаха иҭәуп афилармониа, аконцерт мҩаԥаагацыԥхьаӡа, нас Пицунда, Курзал ҳәа иахьыҟоу, Литфонд ҳәа иахьыҟоу, абас ҳцоит, ҳаауеит, аконцертқәа ҟаҳҵоит, аԥсшьаҩцәа ирбоит, гәахәарыла ирыдыркылоит. Ицаанӡа ҩынтә-хынтә иақәшәо, еиҭа иаауеит, еиҭа иахәаԥшуеит. Ҳара, са исымбо азритель, уи шәара шәеиҭаама ҳәа санразҵаалак, даам, уи ҳааит рҳәоит, еиҭа иҟалар ҳцаанӡа ҳахьӡар ҳаиҭаауеит рҳәоит. Абас гәахәарыла ирыдыркылоит ирбо. Ансамбль азыҳәан ареспублика аҩныҵаҟа нас иҿиарц, ахьӡ аиурц азыҳәан анҭыҵ ицозароуп. Нас Аԥсны анҭыҵтәи шәгастрольқәа шԥаҟоу? Усҵылас ацара, нас ишәықәшәома ус еиԥш? Иара нас уажәы аҳәаанырцә ҳәа Урыстәыла анҭыҵ шәабацахьоу ари ашықәсқәа ирылагӡаны? Шәахьнеиуа шәышԥарыдыркылои? Даара Аԥсны анҭыҵ аныҟәарақәа ҳамоуп, ҳныҟәахьеит даара иӷәӷәаны. Абыржәы ииуль, 28 ииуль рзы амҩа ҳақәларан ҳаҟан мызкы абри атомные станциақәа ахьыҟоу ақалақьқәа, нас иаркуп ақалақьқәа, закрытые города ҳәа изышьҭоу, абарҭ рҿы ақәгыларақәа ҳаман, мызкы инабжьысуа, уи акырынтә иҟаҳҵахьеит ус, шықәсыки, шықәсыки бжаки, убыс еиԥшала акруиз ҳдрыҟаҵоит дара, иргәаԥхоит, ҳансамбль рбахьеит, ираҳахьеит. 28 рзы амҩа ҳақәларан ҳаҟан, амза 26 рзы аҭел иасит, шәгастрольқәа аанаҳкылоит ҳәа. Иҟалазеи, служба безопасности запретили нам провести концерты, приостанавливаем рҳәеит. Курск абыржә Курчатов, амза 3 рзы, 4 рзы август убра ҳаҟазар акәын, аконцертқәа мҩаԥаагар акәын. Анцәа иныҳәа аӡаанаҵы адырра ҳаҭаны ҳшааныркылаз, ҳаӷеимышхара автобус азна ахәыҷқәа сыманы сцо, ани аҩыза ҟаланы, ак лымҳаҭаск уанӡа са схала исоургьы, амҩа сықәлаӡомызт, иқәызгалаӡомызт. Абас еиԥш ала ҳцараны ҳаҟан, иаанкылан иҟоуп уажәы, аха ҳтәаӡам, ара аусура ҳаҿуп. Анҭыҵ умцар, ара иааиз усас иуҭааз Аԥсны аԥшӡара зегь иахәаԥшуеит, аха ани уҟазарагьы думырбар, нас уи еиҵыҵра иуам. Ргәы иалымсааит, ансамбльқәа ҳамоуп иҵегь, аха иаацәырҵны концертк ҟаҵо, абри џьара иахьаацәырҵуа ҳәа иаабаӡом, изакәу сыздыруам. Мзызс иамоу аконцертқәа, егьырҭгьы сыкәашацәа ирҳәоит. Абри ҳара ҳаума есымша аконцертқәа ҟазҵо, егьырҭ аӡәгьы егьҟаиҵаӡома ҳәагьы анрыҳәо ыҟоуп. Узыцлабуагь дыҟазарами, узҵашьыцуагь дыҟазарами, аԥсҭазаара ус ами ишыҟоу, ари аспорт иаҩызоуп. Аха сыздыруам, избан. Ишысҳәаз еиԥш, иара Кавказ 30 шықәса ирылагӡаны, атәым ҳәынҭқаррақәа, Урыстәыла акәымкәан, анҭыҵ, ус шәабацақәахьоу, мамзар уҩыза алшара шәмоуцу? Ҳахьцақәахьаз даара ирацәан, Германиа ҩынтә-хынтә ҳцахьан, Ҭырқәтәыла акырынтә ҳцахьан, афестиваль дуқәа ҳрылахәын, актәи аҭыԥқәа аанкыланы. Шамахамзар, Ҭырқәтәыла афестиваль ахь ааԥхьара ахьҳарҭоз, ҳақәгыланы актәи аҭыԥ ҳамгакәан ҟамлаӡацызт. Есымша абри даара, иара акәамаҵама ӷәӷәақәа зҵоу усуп иара, аха аиааира ҳамгар аауӡомызт, адиаспораагьы ируазма, акәукәуҳәа иҳәҳәо, ҳафлагқәа, азритель, абри амфитеатр дуқәаҿы азритель итәаз, ҳафлагқәа ыргьежьуа, аԥсуа флагқәа акәукәуҳәа ишыҳәҳәоз, абас аиааирақәа ааганы акырынтәы абас ҳаахьан, ҳцахьан, аха абри уажәы, уажәтәи аамҭа злаҟоу ала атәым ҳәынҭқаррахь ацара, Аамҭала акәххаат уи зегьы. Аамҭала акәхап, ус ауп. Аиеи, еснагь агәыӷра ыҟоуп. Иара иахьатәи аамҭа азыҳәаны ансамбль аҟны уадаҩрақәас ишәԥыхьашәа ишәымои? Ансамбль аҿы уеизгьы-уеизгьы уадаҩра ҳәа уи еиԥш иҳамоу убриоуп, абри амаҭәа аилаҳәара. Егьырахь ауалафахәы аамҭала иҳауа ахәыҷы аамҭала иҳарҭоит, аха убри ауалафахәгьы маҷуп цәгьала. Избан, ҳара шықәсык асезон аԥхьа инаркны аҵыхәтәанынӡа акәашаҩ дысзынкылаӡом. Даауеит, акәашара сҭахуп ҳәа дааиуеит, дҩалалоит. Шықәсык данаакәашалак, аӷьеҩҳәа дкәашаны, абыржәшьҭа, абри ажәлар рцәырҵындаз ҳәа ануҳәо аамҭазы дҩалҵны дцоит. Дцоит, ачарақәа рахь акәашара далагоит. Избанзар, ауалафахәы маҷуп. Ауалафахәы маҷуп. Ихы изныҟәгаӡом. Аԥҳәыс дааигар, 15, 20 нызқь аԥара ишәоит ауаҭах азыҳәан. Дахьыҩноу иԥҳәыси иареи дахьыҩноу. 10, 11, 12 рҟынӡоуп ауалафахәы иоуа. Ихы зланыҟәигои? Гәыбӷанс иуҭои? Мап, уаангылароуп ҳәа саргьы дыкҿацалан дысзынкылаӡом. Абри аҩыза рыцҳара ауп. Абри ауп иҳамоу рыцҳарас. Егьырахь аусура ҳаҿуп, алҵшәа ҟамлар, иахагылоу ҳауп изхароу. Алҵшәа ҟаны аус аауазар, аус зуруа, аус иуруртә еиԥш деиқәуршәароуп, деиқәшәазароуп. Акызаҵәык абри ауп ҳгәы ҳзырхьуа зегьы, дара акәашацәагьы. Аулафахәы маҷуп. Шәара шәиубилеи азгәашәҭоит аԥҵарамза азыҳәаны. Ааи, 22. Аԥҵара 22 рзы. Ишԥазгәаҭахо ансамбль «Кавказ» 30 шықәса ахыҵра? Абри убыс еиԥшала сгәы иҭоуп, ԥшӡала Анцәа ҳахьигӡартә, Нхыҵ Кавказаа, нас ҳашьцәа ансамбльқәа иҟоу реиҳабацәа зегьы ааидкыланы, ара, нас, Аԥсны иҟоу аиҳабыра, аиҵбыра аӡә даанмыжькәа, зегьы ааԥхьара рыҭаны, зегьы абри дырбаны ишахәҭоу, убыс еиԥшала, насгьы иааидыртәаланы, иааибаныҳәартә, иааҳақәныҳәартә еиԥш, абас аҭагылазаашьа ҟаҵаны имҩаԥаагар ҳҭахуп. Ус иазгәаҭома, иара аиубилеи аназгәашәҭалак анаҩс, Нхыҵ Кавказ атәылақәа шәарҭааны, иара ансамбль уахьгьы ицәырганы гастроль ҳасабла? Ҳәарада, ҳәарада, абри анааҳхаагалак, акыр уҩыз ҳасабла аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳаархысуеит, ареспубликақәа рызегьы, Кавказ. Абас еиԥш ала Иҭабуп, Арвелод Тарас-иԥа, шьыжьнаҵы мап мкӡакәан ишиашоу ҳаефир ахь шәахьааз. Даҽазныкгьы ҳара аԥсуа жәлар ҳдоуҳатә культура еихазҳауа, аԥсуа жәлар жәларыкны иӡырзго уи ҳкультура ахәшҭаарақәа роуп, ҳансамбльқәа роуп, ҳашәаҳәаҩцәа роуп. Убри аҟынтәи ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит, аманшәалара, шәгәазыҳәарақәа, шәҭахрақәа еиқәшәо, аулафахәы зҳәаз еиԥш, акәашаҩцәа бзиақәа, ассирқәа, ахаангьы аԥсуа жәлар рыбжьара иҟан абаҩхатәра ду злаз, уи ҳахьӡ, ҳатрадициа еихашәҳауеит, ақәҿиарақәеи аманшәалареи шәзеиӷьаҳшьоит, ҽаанԥшӡала шәнеиа. Иҭабуп идуӡӡаны, аамҭа ԥшааны, ааԥхьара абрахь иҳаҭаны, абас еиԥш ала шәахьҳазныҟәо, ҳахьӡырыжәго, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит. Иҭабуп, ҳзыӡырҩцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ашьыжь»,